Whaatalofa atu le au mea mama ia o te taritonu nei afiafi ia o leo tātou toi whailoai i lunga o le nei penga ta whailangi le anga le ima le alofa o le tua. Tusa o lana whaasoa e maise o lana whoa i lo o tō soifua e maise ia o si o tātou wola. E vi ia i le tua i nei afiafi ia o lana tausinga o lana leo leonga o lana puipuinga o e na ngā lunue ia e maise foi o tiuti ma whaiva o le nei aso. Ia lea o tātou lo Yesu Keriso ie o mau lunga o le nei penga ta whailangi ia whaatalofa atu ai sunga i au na le tua maise o e ma vai ona masani ona tātou mafuta i lunga o nei penga ta whailangi. Ia e maise ia o wō mau mema mai e tātou te masani lunga o le nei whaatalanoanga. Ia le tua i lo o tō suifo maua ia e maise si o mātou wola. Whaatai o leo tātou toi whailoai i le alofa ma le anga le leo le tua. Ia a tātou atu fōi tai o le tātou Porokalama, ia o le tō fine ia fina, ia le tua le o tātou toi wheloa i le nei fiafi. Ia, nei tele na wāse whamatalanga whaasoa ai, ia e le ngata i lea tātou te talatala noa i lea fionga le tua e leo si a nganga lotu. Ia po se tarito nunga, ia po se awa onga se tangata, ia a o lea fionga lava le tu e ao na tari lei o tātou tangata. Tua o e le fina ngalo whaali o le tua e ala i lana upu. Ia le nei fiafi e te tonu o le a tātou whaasoa e ala i le fionga le tua. Ia o se fuaitau e masani, o se fuaitau e te whaalongo so o iai. Ia o le a mai e tātou te e maua mai le Ioane tolu fai upa sifuru ono, sifuru fitu, ia e whaangata mai le fai upu. Kari kongu ia e o le pole fai upu e lua sumatasi o mānaia nai upu lo o mai ele apostolo Ioane, pole evangelia Ioane, ia e tātou te toi whaasoa ai ma mana tu natu ia. Ia ma tātou mātai tuina pēa le fina ngalo le tua. E ala i lona alo Yesu Keriso. Le lau fai tau atua e whapea. Wa whapea lava o na alofa mai o le tua. Ile lalo langi. Wa ia au ina au mai ai lona tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaamavau. Wa ele au ina mai e le tua lona tali i le lalo langi. Ina ia whaasala i le lalo langi. A ia whaola ina le lalolangi ia te ia. O le whatutua ia te ia. E le a o le o starani ia. Wai le whatutua ia. I ngō le ina ua o mala mātou mao le maraba i le anga lātou wa mio. Wa o lātou uma o e whai mea le anga ino i lātou i le malamalama. E leo mai foi i le malamalama le i whaailoa a lātou wa mio. A o le ua whaamaoni ana mea e whai e sau lava ui e le malamalama ia whaalia ana mio ina ua ta tau i le tua. Ia le nei fiafi ia. O
o le faitauna lenei fiafi mo i tatou ae pei o le upu e la a tatou talanoaina lenei fiafi o le ufai mai le tala tusi e le'i auina mai e le atua lona atalii po o lona alo ina ia fa'asalaina le lalolagi a ia fa'aolaina le lalolagi iā te ia o upu na ia e lua o le fa'asalaina ma le ua auina mai e le atua lona alo e to'atasi ina ia fa'aolaina le lalolagi iā te ia e le'i auina mai la e le atua lona alo ina ia fa'asalaina le lalolagi ia fa'aolaina le lalolagi ona fesili lea o se fesili fa'apea o lea lea mea e kā'ua o le fa'aolaina a o lea fo'i lea mea ta'u o le fa'asalaina fio mai Iesu o ia o le fa'aola na te fa'aola le lalolagi iā te ia ua na maliu o ia i luga o le sa tauro na liu o ia mo le agasala le lalolagi ina ia fa'aolaina le lalolagi iā te ia o le fesili la fa'ape'i ona tatou fa'aolaina e tusa o le fa'aolataga le atua nei e manatu nei e mafaufau fa'apeai foi lou loto o lo'o e fiafia te alu i le lotu i le aso sā ma le aso sā ma e to'aga i le lotu i aso sā taitasi o le makuā magaia a o le fesili e fa'aolaina lou agaga i lou anu le lotu e se fesili lega ua afai kakou ke fa'apeai fo o lo'u to'aga ma lo'u anu le loku i aso sā kaikasi e fa'aolaina ai lou gaga leai o lae magaia o lo'o e to'aga e ke alu e ke mafuta e ke alu i ke whaalongolongo e ke alu i ke fia i lo le finangalo le tua i lo ko anga le loku a o le mea ke fia ka waku le fia firingei e le whaola inga lo wanganga i lo ko anga le loku se i wanganga wa e wha mo lalo ma e wha peifo lo loto e ao na utalia le na fio mai au ina mai e le tamba ina ia whaola ina le lalo langi a te ia o le fesini o ai tātou uma i le finangalo le atua. Io, fai mai, na ia le whano se ta se whātua e a te ia. A ia mau ia le ola e whāwawau. Lea whiawhiringei, kākou ke kuri maka ia le winga, ma le ato tō le winga o le upu whaola inga. O le whaola inga o loua nganga, po le whaola inga o lou tangata e ala i le whaola tanga le tua. E le automatic le maua oe o le whaola tanga po le whaola inga o lou nganga le ai. E whai iai le ngai ngoinga, e whai iai lau whirwhiringa, e whai iai le ie le mea e ke mangao, e mangao ia Iesu, e ke mangao whaola tanga. Inga ia whaola inga lou nganga. Aisia, langa ele i sau Iesu e whaasala le lalolangi, e nga sau inga ia whaola inga le lalolagi a kia. I le mua kono nito mta au mua whai upo sifuru walu. Le la ukango e whai kaua kura upunga, whai upunga. Ma ngai a ho ia. Whai mai, a wā o le mata upu di sa tauru, o le valere e o le mālaia, a o le mana o le tui a te tātou ua whaola inga. Whemenga a maka mai ei, le ngā luenga ngā whai e tau nuu ai lea, le whaola tanga, ma ia whaola inga i le ka ngaka. E kusa o le mea na awina mai ei le tuolonga alo inga ia whaola inga le laulang. Le lau whai mai pauru, a wā o le mata upu di sa tauru, o le vale ie o le mālaia, a o le mana o le tui a te tātou o whaola inga. Whai mai le, a wā o tūsia au te whao matia le poto e poto, ma o wha le anga ina le ata mai o e ata mamai. Po i whea le tangata poto, po i whea le tūsi upu, po i whea le whiriwhiringa o le nei le laulang.
le o vea le tu le poto le nei lo langi mavalea iwe wa o le poto o le tua ina ua le iloa le tua le lalolangi lo la tau poto ua fina ngalo ai le tua e whaolaina i le valea o le tala inga u whaatua tua ke no e se i longa e ke valea ia Yesu kwa e lo e whaolai langa le whai mai o le poko ai o le lalolangi o le valea iwe se i longa e ke valea i le langa le fai mai pau le fai upo sifuru va mai o le mata upu sa tau o le valea ye o le malai ngai lolo le o le fasala o le malai o le fasala a o le mana o le tu ya te tatu ua faula no ngowing o lungo le sa tau o nga na fa ngau mai ai i ka ko e tusa o le fa o le tanga le tu o nga le nga kafe mai ai lo mai ku le vai ma le to Paulina ai vai kau ye mata upo iva o mata upo se furu o tusia Roma iva se furu ma sangi ka ko fai kau fa mai ia a fai ka o king o lo muku a fai ka kong lo loko le ali o Yesu e fa o ngai lo ngawinga e fai le ka ko kingonga e fai le i lo ta di tonu le ali o Yesu e ke ka o king o le ali ai sia langa nga ia fa o inga lo nganga e kusa o le fa o tanga le tu e le sau fua e ke le mau fua e ke mau inga wa ea wa e ka di kongu ia Yesu lo loko mai ka lia e kusa o le afionga le tu ai fai kau fo le yonge mo fai pesulu o la tu o ena tali o iam fa tu tu lo ni suaf vaku ye le mangui nga ia ta ua ina tu o fa na o le tu le mela le ka o fa lai sia e langa e fa o inga langa o le kua ora le kua le suia le kua ye mangui yoi usole mele e kaku ke ilo ai le anga le o le kua langa upu e foi fai mai le lua lua kolonito mta o poongo foi o mai a wa o fa pe mai o le tanga italia ai na o fa longa ia o le atro fa o laina ai na o so swani ai atu fa uta o le nei le tausanga e tani le leia mai ai fa uta o le nei le aso e fa o laina ai upu fa o laina fe me sa woi fe me ma fu mai e fe ma fu mai e upu fa o laina e le o se nganga loku e le o se loku e le o se awa onga a o le menga ma fu mai ia Yesu o le nga ia sauea nga au mai le kuolo nga alo ko kasinga ia fa o laina le lalola ai le fa sale pe nga fai mai paulo nga upu sa tau o le maka upu na sa tau o le pale ye o le o nga winga a ele malama lama le mata upu sa tau o ngai ke o le nofo le malama lama o le valea fo ye o le male o nga winga e mala i lona tau pe nga fai mai ele i au winga mai le tu lo nga alo inga ia fa sala le lalo langi ia ke ia fa o le inga le lalo langi ia ke fa o le inga fa mama fa inga upu fa o inga le ai sa e le sau fua Yesu e le so nga sau Yesu nga au winga mai le tua lo nga alo e kokas fa o inga le lalo langi fa o inga le lalo langi o le arka ko me fai ka ko kufi ka ko kufa aku maka ko fa alo aku le alofa tu no le tu e ala ia Yesu wa longa alofa tu no buka ku fa o inga yoi o le alofa tu no le alofa ele uma le alofa ele mamae o le alofa e fa vavau le alofa le tu wai e lua fa vavau na fa kal mai mo ka ko o le fa sanga e fa vavau mali man wiga le ola e fa vavau ya Yesu ele sauna Yesu ya e maliu fua le nga maliu mo aka ko nga salama ka ko mi le tonu malava inga ia fa mama inga ka ko ilona toto ina ia fai ka ko ma matangata fa aulaina
e vi ai le tu nge fiafi ola mako fa soa i lungo nge por kalama e tuli matai pea e abatu pea le ri o Yesu aisa o Yesu o iole ola o iole nganga fa ola pe mo fai mai paulo ya korinto o a kamu mo kanga ka ola a kamu muri o iole nganga fa ola o ie mai le langi nge fiafi fa alo sia le upo fa ola aisa e ke le faula inga i se ingo se fai te au, e ke le faula inga i se ingo se loku, e ke le faula inga i se ingo se perfeka, ua au inga mai e le tua lo ngano i kokas, ia faula inga, le lalo langi aki, e le isau e faasala. O le mea muli nga, o lene faakua kua e lalo le tua. Ia ke ia le faasala. Ia ke ia le malaia e ke ia le fa ngonga aisa o umanga ka mau le afionga le tuala i upu o Yesu ro wala o Yesu ro ka ko wala le manguia o umang fa ilo mai le lo tulanga se tasi sama pe ale uyaku yake Yesu ka Yesu fionga le tu o ia ele sauna Yesu e fa sala ka ko a faila ka ko ke le kalia le rio le ola o longa winga la e iai le me kupu longa winga ka ko ke iai le fa sala langa le fai mai a o la to uma o ena tali o ima fa ko ko longa suaf pa iai le manui u ila to fa na wo le tu upu fa ola inga le fa mama fa inga nge ya upu fa sala inga le ka ke fa mama fa nge fia aisia langa ka ke feola ka ke feo Ede skanga kai ku mau ede skanga kai fa babau asia o mai le ku ya akam e ke koi fo ile fu inga ua e usu skai le upu la wa ba wa e ai le la au fo ko ke ai ai ngi ya me ole ai fa mai Yesu ia mai ya ai e wola e ke ora ngare ai mai fo le Yesu amu ia ila ko e fia ai le ya mi kongo le ku wa la ku ke ma o ngolongo winga ai ya ke o le afionga le atua ai ya ke o le upo le ale atua e ke maukingo e ko amali e ke file mu ke sa loko isa o lo ya ke o le kua ngake pa file mu me umai lo loko lo nganga lo ma fau a o ka ku soi fu le ngai olanga lo soi fu le kua mo ka ngaka mo sau Yesu e li tino tangata mo ka ko wang sala sau e mai le ola sau e mai le mautino sau e mai le manui sau e mai le fa moi mo le au kerusiano ia le nei fiafi e fa mama fainga ai siala le me la ka ko fa sala la ka ko ye le fa sala ai sea inga o ka ko le fa ku le ano le ku maka ko le kausianga polo inga maka ko le faia lona filanga ai e lo fai kau aku le upule a Paulo ia Timoteo na ngai vo ia kongwe mo wo sisi mangaku le lei fai mai kanga Paulo ia Timoteo awa e titi le nga o fa ma sani la le tino a le amio tu e nga le i me umbalava lo ia i me le fialo fani ma ie mai la le olanga lei a to ma le atali fa mai lo le e moni lama le upu e tau fo ona matua talia wa o le mea lama le ta to te ngalu bu ai wa upu le ngaina mai ai fo ta to wa ta to te fa moe i le atua soifu o ia o le fa ola i tangata uma ai si lava o e ua fa tu tu longo winga ai fa ku le ano le ku mai ka kong e makadia ai no fe mai wa e moni lama le upu ta tau fo ona matua kalia ai le kalia Yesu lo loko makauki ngolo
Whawhenga ia ke oe le li o le ola. Whawhenga ia ke oe le mangui o le kue whawawau. Whawhea o ngā whaia lau whiriwhiringa. Whawhea o ngā e mauti noa. A o e ola ma e soifua le olanga ngei o ngai ke ola wa ola loa nganga. Whapewhea. A whaia ke le kalia Yesu whawhea o ngā e mauti ngoa I loa olanga o lae ola loa nganga. E ke le ola. O lou tari tonu. O lou whantua tua. Male mautinoa, male whamoe moe, male mausali le li o Yesu o ia. Ngake whaola inga o kaku nganga. Ke kani ala. Ngor wha mamafa ngia fia whaola inga. Ale whai mai. I le olanga nei, a toa male atali, o I male atali, e moni lawa, le upu, e tau foi o na matua atalia. Wa o le mea lama lea tātou te ngālu rue ai, ua upu langa ina mai ai, foi tātou, wa tātou te whamoe moe le atua soifua. O ia o le whaola I tangata uma, ai si lava o e whatuatua. Si lava I e whakuakua. Tako wharongolongo I me I kupu. Whakuakua I si le li. Ia saur kalawa mai o Yesu ur whawhingi. Whakuakua I si mai le koe mu. Whakuakua mai bongi nei mea. Kako ako e lengi mea. So le e o ai le kaimi whakaunu o e tua mea uma. E whakaunu o aia. E le se ka ngaka le kua I kalapelo ai. E kaunu o la me nenga hoki ka ngaka. La me nenga o mai le hoki tangata. E kaunu o fionga le tu. Ale ma ngai ala. Le la ua kua le mea le. Fai mai kala Paulo ya Roma le sulfa. Fai poi fiku le varma le famai. Wa le iso ka ko ola mo ya lava. Ele oki fo se kasi mo ya lava. Wa fa ka ke ola mo le pe a fai oki mo le li. O le ngei pe oki tatou. O tangata lava o le li tatou. Wa o le mea lava lea. Na maliu ai ke riso ma ua toe tu mai ai. Ma ua soifu ai. Ina ia fai o ia mali i e oki. A ko mai o. Ya. A o mai an le oki o oe o kangaka o le ri a o foi ale kai mio la ke ola a fio mai Yesu o oe la o kangaka o le ri I le suia ses o e mau ki ngo ai sea langa la o fa ola inga lo ngang e le o fa sala inga lo ngang o la fa ola inga lo ngang a fai e ke alu anu le ri e koe foi ku o e koe ku muli ku ya wa ko se pe ya kala ho le fai le uli ko fo le pua inga ma le pua ko fo ka ele para pala fa pe nga fionga le longa winga o le ya wa ko fo ku ile mele ang o le mala o le fa salanga la o le mala ia nga aisa inga wa le ka fi kala isu a o le tu mau se ia o le ngata e fa o la inga nga mai le ma tai o nga lu fa fa po su ko a o le tu mau se ia o le ngata anga e fa o la inga le upu le ka ke fa ma fa ngi fia pa mai ya a o le tu i o na an fa longo i le ka li ngi su i le ka li ngi e ka ko i su ka ko fo i ku e le ai a o le tu mau se ia o le ngata o le ke mi ke o ki e o la ngai mu ia le o ki o le o le io oki o le li ele o oki lai loku ele o oki o lai nga lue mo le loku le ai o lai ke oki o lai ke le li o lai ku mau se o nga ka anga o lai ke fai o fina ngalo le ale foi mai a o le tu mau se o nga ta fa o lai ke fa o lai ai sia o le kai mia e koe fa nga o kongo le ai nga o le ku pe ngo fai mai o le o Yesu yang i ko ke mo a le koe fa nga o le vai male nga ia
e ke le loa e ke le sao ai fai kaula le fai upu e walu ali yonge ngai koru fai upu koru ma le vanu ma le lima koru lima vanu ma ngai ai e se ale fa ngau le kingo ai o le kingo e fia le kingo i no le kingo ma mea le lalolangi ngai a o mea le nganga e fia le kangaka fa le nganga i mea i la le nganga ai sia langa o mea le kingo e le fia i e le kai fia kangaka fa le kingo i mea le nganga e no foi kaua ko le maule foi mai ai le talia le tangata fa le tino o mea le nganga o le tua wa o mea vale ia ke ia a wa le mfai foi ona i loa a wa fa masino ina fa le ele i loa tangata fa le kingo mea le nganga o le kua ko ai le loa ia o mea vale e vale o le li o le li fa la inga lo nganga ia e lo le poko la langi se i longa i te vale i le ku ko fa se i longa i te vale se i longa i te vale ale fe mai po le ka sa tau lo ko la langi e fa ai lo ko mai e fa ai lo i mea la langi ngaka na i mea fa le nganga mai ka lia le ku i fa nganga e malama le ku le o mea le nganga wa mea awala ka le mer ki asi kwa fa le va le agi kanga a la ukanga ya ke oi a ele ka i fa ai me ka le ku ele e kala le fa mai le fi ka ku o mai awane ia se tasi fa se ino ia e ia a fai wai te o to se tasi o manatu e poto ia le nei la lolang ia a vea ia ma vale ina ia poko kasi e fa se ino ia e ia a fai wai ke o ko se kasi o manatu e poto ia le nei la lolang ia a vea ia ma vale ia poko oi ai le vale ala ai le fai o ma vale nei la lolang e kinga kwai ka lia ro esu ia ai poko lone e worship o e whange ele tu aisa wa in lao i le ri wala kou noa a ia o ia kako o ai kako wa manatu mai i le tu o ai kako ka ngaka ngasala o ai kako o kako o ai kong i su de kau o kako ngasa o ai mane le inga so loi e se le mana le tu ni ai ma se mea kako ko i le ko i se me a o ia se ma fa pe ia se me fa o la inga i longa o le o nga ui man fa mea Yesu lai fa kua mo le kalesia Yesu lai fa kua mo le au ke sia Yesu lai fa kua mo le au pa ia mo le au ke sia e le fa kua Yesu mo se sia mea mo le au ke sia no mo le au pa ia ang wa fi kau fa len ka ku su fi ko tu se yo ka fa ku i wanga mai o ke le ka ka mo le la lo lang e lo fi kau ya mai kala Yesu o ke le ka kalo mo ina tou o te le talo mo le lalo mai o te tatalo mo ila tou o te le tatalo mo le lalo lang a ila tou na e fo ina mai a tau a wa o tangata lava ila tou kanga ka fa ola nga o le lalo lang nga maliu o Yesu a kanga ka ia ka kalo o Yesu le fa kua o kanga ka nga ye longa mali nga ye longa kauki nga ye le e masa o longa koko lunga o kale varu
langa o le kaunga o le kangakanga sa pa o lai ngai ka ku e fiafi au ke Luciano la o fa ma no singe te uangi e ku nga au ngo inga le fina ngano le tu o e o kangaka o kangaka sa wa Yesu ia fa o lai ngale le ngang ai le fa sa lai nga le ngang ai sa na sau Yesu e ko kongi le kau sau Yesu e fa ma fufu ya ke ka ko fa le le ka ko fa ma ngalo ka ko ma fa tu mawina le se ngai ngai fa ba e via fi ia le li wa me uma ka ko ke fai o ia le tua wa hoi me uma ka ko ke mangaku inga ia ka ko o ngai le tu o unga ma le loko maula unga ma le lo le fina ngalo le tu e ala i langa upu nanga ka ko ke le o mai ngisi me ka ko ke fau ai fina ngalo le tu e ka ko ke fau lava o ka ku ngaka i le fina ngalo le tu la kalanga Yesu ya peke mai peke lu oi o tia tia e ka le si e lungo le nei papa o le papa o Yesu me ngai le fai ko o se uni ngo mang ma lo le ka le si langa la fau le ka le si e lungo le papa me ngai linga ku mau lo fa o la inga me ngai linga ku mau lo ka ngaka le li sia langa le lungo le papa o la ku vai lungo le papa o la e mausa li lo o langa e bongi la fa o la inga bongi lo ke kongo fa o tanga le ku aisia langa la fau lu ka ngaka fa ka kau le menga masau Yesu e mai a au le wingo le ku wingo le ku le lofa o le fa pale pale fua uma le nganga me nganga sau Yesu e sau ku mai ka ku sa mai ka ku le longa finga ngalo long kambale la fa mai langkala o ke le sau e fai lo ko enga o sau e fai le fina ngalo lo kamale la ngi menga ngalinga sau Yesu o le fina ngalo lo kamale la mai an ka kalo ia fai longa finga ngalo ile la lo lami pei o nga fai ile lami la le finga ngalo ia wala mea ia nga sau Yesu e maliu lungo sa ka lu sa mai le man le toto o Yesu la ye ko ko uma me ia ole le miutun o le fa maum o le alofa ioi o le anga le lei o le loko fa ma ngalo o mea uma ia sa mai sai ko ko o le koko Yesu le sa mai e mai ka ko ia ka ko ioi e a ai ka ko e fa apoko ai ka ko ia ka ko roa le ani tongo le kua e kusa malanga fa orka iri oi fu me Yesu ke le chau e mai le fire bu le pedu o le ale pedu o le upo le kua e ke kau kala lo ia Yesu komoro ainga kanga kala la ele malama le meto lai lo fu e ke e fai u kala e ka kusi lima ya oi e ke aru ese lo ave le fainga oi ia ka singa sau le maka upunga se furu kusia ama tai o vai ko fa ma ia o sau e fa ma se ia e ke kau kala no le upo le kua ere ave ka ko e ave o la ka ko la le winga lo kala e oki e ke kaunga ola no nganga pe or kala isi nga ka ye vai ko ki ave o langi ka so le e ke anu e ke lo e ke anu ola e ke lo e ke anu a fai wo umanga e kalia Yesu o fa ola inga ruanga e mau ki ngoa e ke anu le mangui e fa e ke lo ai a fai ke le kalia Yesu ia le na mi o ke le sau e fa sal ai fa ola a fai la ka ke le kalia Yesu e fai ma di fa o le fa sala la no ala ko inga
whainga e whai ai, po le ala ko inga i loa e ke i loa ai, le fina ngalo le tua i lo waru le loko. Le u whai pia ke po. Ia oe le ke maka mai, e maisi kako whaso, oe le i whaola inga. Whai kau wa le le fionga le tu. E le isau Yesu ea, e maisi e loko. E le isau Yesu ea maisi ea. Se kari kongunga ho le leo se whai ku au vo le ai. Ngā sau Yesu ina ngā loka ngā se loko malako wa unga se esulia nai whai. I le kukusa. Ai ngā sau Yesu ea, e au mai le angi tonu, au mai le maa lo longa maa, ia, au mai le wha o la kanga, ia, inga ia wha o la inga le lalo langi ang sa. Nge ftia fi, e kele mea, langa u, le whai mai le e pelu ngai, lima whai upui, le lau whai kau aku. Ua wha ato ina foi o ia, o na vea ile o ia matupungo le ola e wha vau, ia ila tō uma, o e usi ka ia ke ia. Ua tā ua le atua o le whaitau lang sili a winga whaatasi ma meksa keko. Ua ia i mātou le, mātou upo e tele ia, e whainga tā foi o na wha matalaina, ina ua vea o tō matangata o ang tā. A wā foi ana whai o tō maa o ao, po ua te tau ai, ina ua lewa, ai ona ina toea o ina o tō e se tasi ima tā upua mua. O le a fionga le atua, ua vea foi o tō ma e tusa iai, le sua susu ai le o mea ano. A wā o la tō uma ua wha susu ai sua susu, le ata mai tō le upu o le ami o tō, a o tama mea i la tō, a o mea ano, ma e mātutua ia, o i la tō ia ua māsani o na langona, ina ua o soina, e ilo ai le lei. Ma le leanga, a leo whai mai whai pui, ua wha a koa inga, wha koa inga whai ia, ua vea leo ia matupunga o le ola e wha vau, ia longa wim. Ele eise si me kui ai, ele eise si me whalai, ele eise si ami o komu, ele ai masesi, oma. O e usiusika ia ke ia, lawa ia kako. E ke usiusika ilo e kusa ma le whiaunga le tu e kusa o le awa onga Yesu, lawa ia oi. Lawa ia kako, asia. Ele kau. Lawa ia ke oi le anganga o le tua. Lawa ia ke oi le whamangianga le kuenga ua e talia, ma ua e whaola inga. E kusa o le tala le leima le whaola tanga le tua e ala Yesu. Iyo. Leu whai kau kua le Roma le ai. Korurua whālua. Mamai. Tongi ola e a ke riso Yesu. O le ua tuina mai i luma i le atua, o le e fina ngalo malie ai, i le whaatua tua, i lona toto, ina ia whaari tuino ina mai na nami o tonu, i le tau ia o angasala ua mawai, i le wha pale o le atua, ina ia whaari tuino mai fo i la nami o tonu, i ona ponei, ina ia i loa ai, o ia o le ami o tonu, ma ua tau ami o tonu ina, e ia le ua whaatua tua. Ia Yesu, ia. E le ia masisi me mali ai le fina ngalo le tua tama. Awa le. Nge e mangaku whapea, ye sisi awala i kauku ke uia le ai. Wa salu ta le langi nga ua maliu Yesu, koe salu le ngaruru le mafue. Keni maliu, ngaruru fo le mafue, keni koe ku. Ia. Ako. A linga ko fai kaua le peru ngai lima uibu. Ua faa a toa e aisa. Le foi mai a. Amai. O le ua tu ina mai i luma i le atua. O le e fina ngalo malie ai i le faa tua i lona toto.
ina ia fa'alituina mai lana ame tonu i le lē tauia o agasala ua vae i le fa'apalepale o le atua ia o le a kākou ke iai le alofa tunoa o le atua le a kākou ke faia mea e kusa ma le finagalo o le atua aisea laga o laga upu laga o loga finagalo fa'aali i le lalolagi o laga upu o ai le a ko'akoa o le upu o le atua o ai le oga totogu ma le mu o le afioga le atua o iesu sau iesu e fa'akaumu'u pelefetaga sau iesu e fa'akaumu'u lea ulafogo sau iesu salamo o a mea uma sau iesu e fa'akaumu'u sau lo leo iesu famai o ga'uso na ia kakala o kou loko ia o kou lagoga ia fiafi kakala o kakou loko a e lē kakala lo loko i le liseikago mai le akua ia ke oe faigakāga i lo peogo fai ake a e lē valea i le ke lē kaikai e fa'aolaina aisea e fai ana upoko e fai lo loa e fai lo malosi e fai lo keke a o lae fa'akalikali le atua aisea kākou ke lē mafaia se mea lo kākou malas o le atua o ia o lē na ia faia mea uma tusa ma lona finagalo ia ia fiafi i kākou fa'asoa kāua lou fa'aolaina e kāua lou loa o lē gasau e sui kulaga o lē gasau e sui kulaga ave a kākou agasala ae amai le amiotonu iga ia ta'u amiotonu ina tusa ma lona finagalo o ga lē fa'asala'iga lea o kākou e tusa mo le upu le gakufai i le sau iesu e fa'asala se lona mea laiga kākou o fa'afagou na lai ke le fa'alagolago le agaga le tua ea e faia lau filiga e laga le musuga le agaga pai laga e se papisoga i le vai kākou le mana ioe o ia ke kākou le malosi kākou ke le mafaia se mea a o ia ke kākou le mana gava mai kala iesu aua kou ke ku'ua i Ierusalema ae kou fa'akalikali le mea gafolafola'iga iga ia fa'akalikali e ia ke kākou lona le mana e mafai ma kākou faia fa'ai'uga sa'o ma le kogo e kusa o le finagalo le atua kākou ke iloa ai o lae maua'a o lae mautū o lae mautinoa lou tagata fa'aleagaga e tusa ma le finagalo le atua ia o faikau ua le Roma gae kobu e uma faikau aku ina ia fa'alituina mai fo'i lana amiotonu i ona ponei ina ia iloa ai o ia o le amiotonu ua ta'u amiotonuina ina ia i lē u fa'atuatua iā iesu o lou fa'akuakua ke kalia ai o lou kalikogo ke kalia ai iga ua e iloa fa'amolalo ua e iloa e leai sisi auala ua iloa e leai ma sesi e magake mafaia oga fa'aolaina o tatou agaga o iesu o ia o lē gafio maia saugia le tomiola ma le fa'aolataga ma le leliga mo le lalolagi ia koe mauna le mulimuli ia fa'ai ua kākou mafutaga lenei famai kai o gai se fulu e la'u faikauakua le faiupu le alua vatu famai aua fo'i tou te matata'u i ai fasioki le kigo ae lakou ke lē mafai ona fasioki le agaga ae lei ona outou matata'u lē uma fai ona fano ai le agaga atou ma le tino o le mea lea kupu vaikemi pea o kākou fa'alogologo i gai au kelusiano le o ave le finagalo le atua e oki maku'o ia o ke kalikogo o le au apostolo ma oki matulu e le'i fefefe iga ua lakou iloa o lo'o i ai le tau i tele o lo'o fa'akali mai le li'i aua ka fefefe a fo'i me a o mai fo'i le oki ua e fa'alogoku le ma'i gai afi o la o mai le wala'au keimi ngei
fai lau fifi whaunga tonu, ka lia ngai Yesu au maua le awangoa maua lo wola, maua lau mangawa ke whapea Yesu wa ungi o kangaka ngasara. Yesu wa unemo, Yesu wa umanga e kongi la uangsara. Ai pau wale mea leo kele ka lia oe le whaia sau kau kingunga, wa umanga o e whai sau kau kingunga. Au maua lo wo. Pai ele kaipi. O ke whakau wa ai lo tangata. E le whakau wa ala sau Yesu. Kusa pe ke makiwa, pe ke mau o ako inga ka ngaka, e ku kusa e ka ko umon fina ngalo le tu. Mega ngala ngi sa. Lanu mga ngala o ako inga ka ngaka. Sau Yesu inga ia. Pa ola inga ia. Mau le mangui le fa wa. Yes. Nếu mấy đi ako si Ranga o menga le ku puis. E fefe. E fa no ngova mai fo mai e ko i lima was. Ia la e fefe la ele fai ro sa ko kingonga nga kai mi ngo o mai le wango fa kai ngo au mai le tuo lo wango ke kau kingo ai. Mai fa pe ko e li o ka ngaka ngasa. Ioi. O le ai. Yesu pa mangalo mai. Ia. Ele ai se ka ngaka i lalo le la i le ang sala ka ngaka u ma nga fanga ngau mai le king ka ku fanga ngau mai male ang sala ka langa pele o fai akula fa pe a me uma kule fi kul po kala e ai o la ma to u po tau longo longo na o Yesu e fa o la inga lo wanganga la fa kali mele e ke kau kingu ma lo no ma le mutino wi ya wala ma lo le tu inga wa ka mule wa o ngi e ara foi mai o ke fe o me ku ku so fuange ke lo la o mai wa mai ki nga nga a fi ai o i lo ko ki nga mo lo ma lo ba ai lo ai sia ele tu la foina ele tu le tangata na ia pai ai sia uia o le tu o le olo o le tu o le manui o ia o le tu o le fa va le tu lo manui ai e pele o ia mai le fica ko fai kau kus pai o mi se au a sa si le angi ele ise a wala ko fa sa o ngai an a ka ko sas le mo le bango le mo no kai mi mo le bango ko fa pe ko le o ofisi ka ko o ka ngaka sala a o sa ngi ele tua lo ngano au inga mai lo ngalo inga ia fa o la inga le lalo langi ki ai le fa sala inga a fai lai ke le kalia Yesu fai mani fa sorry like he lo lai fa kali mai le pa sinonga le ia o le upu fa soanga o le upu fa malosi nga mo ka ko nge fia ia i lo mo le motino wa e kalia Yesu nga ia fa o la inga lo la ngai le fa o la inga lo nga i lo ko anga le lo le ke ka kingo i le li o Yesu nga ia ala nei a to ia fa manuia le tu o le nei fia fi ye ma o nei pa sa la lauma po nei por kalama po nei fa tala noanga ia le ia fa manuia le tu ita to ma ia ia vo le tu ai au fa lo long ma o mai nei fa tala noanga ia mai si ta yo tato por kalama ia vi ia le tu ia we are to nei fiaf we fina ka bless il soit for Yesu amen. Jesus is the answer for
the world today. Above him there's no one.